Est galu unu misteru su chi est capitau a William Manca, s'omine tataresu de barantachimb'annos acatau mortu eris bortaedie in Pian de Sorres, in una zona isulada intre Tàtari e Portu Turre. A l'acatare unu pompieri chi non fit in servìtziu in cussu mamentu chi fit chircande crocas chin unu familiare. Su carasu fit cubau in mesu de una tupa 'e rubu. Dae sas primas indàgines diat parrer chi s'òmine non siat arribbau a cue solu. L'ana bidu s'ùrtima borta sàpadu sero in unu tzìrculu de Bancali chin duos connoschentes. Unos cantos distimonzos contan chi William fit in intro de una màchina e pariat chi s'intendiat male. Calicunu at cussizau de mutire su sucursu, ma sos duos òmines chi fin chin issu che l'ana picau nande chi ja li daban cara a issos. Duminica manzanu sos duos sun torraos a su locale de Bancali e cando unu barista lis at dimandau ube fit William, l'ana rispostu chi ja istabat bene e chi si che fit torrau a domo. Ma de cussu mamentu de s'omine non si nd'at ischiu prus, l'an acatau eris bortaedie mortu, l'at connotu su frade. William istabat in Tàtari, in su bichinau de Sant'Apollinare, chin sa mama e chin su carrale mannu. Non costumabat a si sergher chentza abbisare, cando essiat nabat s'istentabat o si detzidiat de fagher àteru, e pro cussu sos familiares an dinuntziau chi mancabat a pustis de una die. Sa notomia disposta dae su PM Ermanno Cattaneo at a dèpere istabilire si William est mortu ube l'an acatau o si che l'an jutu a pustis. Sas indàgines de sos carabineris sunt chircande de iscopèrrere ite at fatu in sas ùrtimas oras de vida pro cumprèndere ite podet èssere capitau. Sa Regione Sardigna at definiu sas misuras de indennizu pro sas impresas corfias dae sa dermatite bovina, in totu decheoto milliones e duchentamiza euro postos a disponimentu chin una leze aprovada pacas dies prima de mesagustu. Unu millione est pro sas atividades de masellu, su restu pro su cumpartu zootècnicu. Pro ritziver su dinare però sas aziendas depen aer vacinadu sos capos intro su trinta de capidanne, ma podet dare chi non siat possìbile ca a oje sos capos vacinados sun su sessanta pro chentu, est a narrer belle chentotantamiza. Ma a pustis de sa presse de sas primas chidas como s'arribat a duamiza doses a sa die e sos capos galu a vacinare sun prus de chentumiza. In s'ìnteri sichin a ch'isperder sos capos. De sos duamiza e seschentos animales interessados dae sos focolajos a oje nd'an mortu prus o mancu nobichentos. Non contande sas bèstias mortas pro sa maladia bi nd'at galu mille e seschentos de uchìdere. E s'abatimentu est una de sas conditziones netzessàrias pro poder torrare a movimentare sos capos foras de Sardigna. Fit su lunis de Pasca, sa prima die de aprile de su duamiza e bintibàtoro, cando Ethan Romano e Patrick Zola, batòrdichi e bìndich'annos, sunt mortos ischertzados suta sa muragadda de unu fràvicu abbandonadu a pagu tretu dae sa crèsia de Santu Dumìniche Sàviu in Nùgoro. Una disgràssia torrada a ispricare eris in s'ìnteri de s'incidente probatòriu, in dae innantis de su gip de su Tribunale de Nùgoro Mauro Pusceddu, acabadu chin su depòsitu e sa discussione de sas perìtzias, chi aiant s'iscopu de crarire sas conditziones de su fràvicu, sa dinàmica de sa tzèdia e sas responsàbiles eventuales. Sa relata depositada dae s'inzenieri Aldo Mauri, ingarrigadu dae su gip de su Tribunale, a secus de sa richiesta de su pùblicu ministeru Riccardo Belfiori, istabilit chi sunt istadas sas atziones de sos duos pitzinnos a che ghetare su fràvicu, iscudende a sos muros chin predas mannas e chin fustes de linna. Sa perìtzia de s'inzeniera Carla Corimbi, nominada dae sa difesa de sas famìlias, iscunfessat totu sos argumentos chi Mauri at bocadu a pizu, decrarende chi sa tzèdia est neche de s'istrutura pagu istàbile de su fràvicu, abbandonadu dae meda e indebilitadu dae s'abba de cussas dies. Una consulèntzia tècnica sena fundamentu iscientìficu, at sutalineadu s'abocadu Magliocchetti, chi rapresentat sas famìlias de sos pitzinnos, chi non si podet ripìtere. Unu contradditòriu duradu oras meda chi però no est arribbadu a si concruire chin profetu. Como difatis sos atos los an trasmìtios a su pùblicu ministeru chi at a deper detzìdere esaminande sa cantidade e sa calidade de sos datos a disponimentu pro su rinviu a zudìssiu o pro s'archiviatzione de s'inchiesta chi biet imputados sos trèichi meres de su fràbicu e de su terrinu a fùrriu imputados pro omicìdiu colposu. Custu manzanu in su Cumandu Provinciale de sos Carabineris de Nùgoro su cumandante provinciale, colonnello Gennaro Cassese at presentadu bator uficiales novos a s'imprenta. Sunu sos capitanos Angela Bellomo, cumandante novu de sa Cumpagnia de Isili, Nicola Caterino, chi at picadu su cumandu de sa Cumpagnia de Bitti, Fabrizio Meleddu, chi colat a su nùcleu investigativu de su repartu operativu dae su Norm de Macumele, in gàrrigu cust'ùrtimu chi picat su sutatenente Cesare Sciocchetti. Su colonnello Cassese at aprofitadu de s'addòbiu de custu manzanu pro fàghere unu bilànciu de s'òrdine pùblicu in provìncia in istiu, bilànciu chi at definidu positivu. S'Anas at fatu trèichi, est difatis su tantu de sos viadotos ube est fachende traballos in sa chentutrintuno DCN Nùgoro-Terranova. Ma sos resurtados de custu traballu cumplessu s'an a bìere in beranu de su duamiza e bintises, cando totu sas òperas ch'an a acabbare cunforma a unu cronoprogramma definiu. In s'ìnteri che sun acabbande sos traballos in su tretu de Marreri, intrande a Nùgoro, chin unu investimentu de belle trintasete milliones de euro. Sos traballos fachent parte de unu pianu prus ampru pro torrare a nobu totu sa chentutrentuno chi at pertocadu trinta pontes e viadotos, chimbe gallerias, su pamentu drenante e sas barrieras nobas pro unu valore de duchentoschimbanta milliones de euro. In su tretu de Marreri a oje ch'an acabadu chimbe viadotos, in atonzu si nd'an a annangher àteros batos chi an a permìtere de torrare a apèrrere ambas carregiadas in belle duos chilòmitros de caminu. Su cronoprogramma previdit in acabu de su duamiza e bintichimbe e in printzìpiu de su duamiza e bintises de che cunsignare àteras tres òperas pro acabare in beranu duamiza e bintises torrande a apèrrere su viadotto C, torrande a poder trabicare in totu sas infrastruturas interessadas in custos annos dae cantieris e incidentes cajonados dae tretos tropu astrintos e dae sos lìmites de velocidade chi non semper si rispetan.